La résistance, il va falloir s'en armer. Monsieur Macron, il a réussi à créer la montée du fascisme classique du capitalisme. Ouais. 5 manifestations de fachos aujourd'hui. Oh, il est beau le Macron. L'armée d'occupation française en Afrique, partout en action. Monsieur le Président, pourquoi il y a une caserne au Sénégal et en Côte d'Ivoire et en Centrafrique? En Centrafrique, c'est facile, hein, il y a beaucoup de minerais. Après, bon, c'est la tradition, hein, au Sénégal, en Côte d'Ivoire. Ah bah, ah bah, ah bah. Ah bah, l'oligarchie. Ah bah. Abba, le pillage des Algériens par les oligarques français et algériens. Abba Tiboun qui a sucé les pieds des militaires et de l'oligarchie française, algérienne, de l'enfer. Abba Macron qui va foutre ton saleté partout, jusqu'au Moyen-Orient, au Liban, ouais. Ça. Oh, il arrive là-bas et dit oh, les hommes politiques là-bas, ils sont tous corrompus. Bon, allez, on va faire intervenir le FMI.